þetta er sem sagt er allt garðgengið eða þetta náttla ekki garðgengið en þarna milli tímans í dag og þess sem þú ert unglingur þá tekur þú þátt í að stofna kvennaathvarfið hvers vegna varst að beita í því máli þegar kannski fáir áttuðu sig á nauðsyn þess að svoleiðis hús væri til Já, við vorum náttúrulega þó nokkuð margar konur á Íslandi, íslenska konur sem áttuðum okkur á, á því hvað slíkt hús bráð nauðsynlegt. Ég meina, hvert eiga konur og börn sem sæta heimilisofbeldi og því miður það óhugnalega stór hópur líka á okkar góða landi. Einhverstað verða þau að geta leita ásjár. En hvaða Þannig... munstur hafið séð gegnum rekstur þessa kvennaathvarfs það hverjir að beita konundan og börnum ofbeldi? Sko, nú ég náttúrulega ekki virkið þessum samtökum í dag og hef ekki verið lengi, en eitt af því sem mér finnst mjög athyglisvert og það nú eina fyrrverandi framkvæmda stýrum kvennaathvarfsins sem sagði mér það fyrir bara nokkuð stuttu síðan að 50% þeirra kvenna og barna sem að leita á sér í kvennaathvarfinu gera það vegna ofsókna fyrrverandi makka. Og þetta dálítið sláandi og það kannski fólk ekki að hugsa kannski nóg mikið út í þetta. Fólk heldur að það sé nóg að bara fara. En þá stundum byrjar fyrst ballið. Og ég veit fjölda kvenna sem að geta ekki frjálst höfuð strokið. Ég vil áratugum eftir að það eiga heita að vera og eru löngu skildar, fráskildar og að lögum og allt. Og búnar að yfirgefa hérna... maka og barnsfeður sem beittu þær ofbeldi en stundum og þeir þetta náttúrulega oft yfirleitt þetta vanstilti menn sem eiga mjög erfitt með að taka höfnun þannig að oft það þannig að þá fyrst verða þeir slæmir og núna fyrst við erum að tala þetta að þá náttúrulega liggur fyrir þingi alveg skelfilegt frumvarp sem að hérna ég verð að segja svo ágæta kona Dag Pálsdóttir lögmaður var að þingmaður sjálfstæðismann er að leggja þetta fram og ég bara skil ekki hver hugsunin þar á bakvið því að það gengur eiginlega út á það að ef það myndi ná fram að ganga að þá eru bara þessar konur sem eru ofurselda þessum mönnum þá er bara búið að neppa þær í vistarbandið nýja og þá að neyða þær til að vera með sameiginlegt forræði alltaf þú getur ekki flutt, þú getur ekki gert án þess að sko makiðin, fyrrverandi makiðin þarf að leyfa þér það í raun og veru. Börnin eiga lögheimil á tveim stöðum, sem sagt, hvað þá, 3.5 dag hjá einu og 3.5 dag hjá hinu. Ég hafði gangið 2 skóla. Ég veit ekki hvaða fullorði manneskja myndi sætta sig við svona lagað. En má ekki líta á þetta frumvarp þannig að það sé vera að reyna að jafna þá ábyrgð foreldra á börnum sínum? Er það ekki kannski hugsunum með þessu? Jú, eflaust heitir það fallegu máli en raunveruleikinn bara annar. Og fólk tekur, það í raunveru ekki hægt að skikka fólk til að taka á sig siðferðislega ábyrgð. Bara því miður. Ekki frekar en það hægt að setja lögum það á öll dýrin í skóginn með að vera vinir. Og mér finnst svona þær tilneyingar sem koma fram í þessu frumvarpi, mér finnst það alveg skelfilega hættulegar. Ég sé bara hreinlega ávísun og harmleiki í framtíðinni og ég vona bara að hérna fólk hugsi sig dálítið vel að það. Þú hefur greinlega kynnt þér þetta frumvarp vel og pælt mikið í þessu. Já, ég hef lúslesið þetta frumvarp. Er þín reynsla einhvern veginn þannig að þú hérna, þekkir inn í þennan heim? Já, ég þekki þetta vissu marki. Já, já, ég geri það. Þannig hann harða heim sem að getur orðið eftir skilnað? Já, já, það geri ég. Og þetta er samt mikið svona, þetta er voðalega mikið undir yfirborðinu, til dæmis eins og bara allt ofbeldi gagnvart konum enn þann dag í dag. Og það margar ástæður til þess, þetta ekki eins mikið tabúða var, en það til dæmis eitt sem aldrei tala konur eru alltaf að vernda yfirleitt, bussi frá svona einhverjum, illfuglum sem alltaf verið að reyna að halda á lofti að þá það nú þannig að konur eru yfirleitt fyrst og fremst að hugsa börnin þær eru að vernda börnin það óttast að tala svona hluti bæði barnanna vegna til að vera ekki að varpa kastljósin á þau og eins eru þær hræddar þær eru náttúrulega logandi hræddar við þessa menn sem að stjórna með
ótta og hótunum og hryllingi og þær eru til að gera næstu hvað sem til að reyta það ekki freka til reyði. Og nú á að gefa þeim, færa þeim upp í hendurnar, tæki, það sem þeir geta með aðstóð laga, ráðskast með fyrfirandi konurnar sínar, þar sem allavega þanga til að yngsta barnið orðið hérna 18 ára gamalt. Ja, þetta vekur vafalaust einhverja til umhugsunar, en ég vona það.